Ya, kali ini kita akan mereview dan mengunboxing media washing machine tipe MTD85 P701Q. Nah, ini keterangannya ya. Ini buatan Cina. Ini terkenalnya low watt. Ini keunggulannya ya, body anti karat seperti biasanya. Penutup transparan, wash timer, spin air dry. Nah, ini untuk penampakan medianya ya. Seperti ini bisa dilihat. Ini ada saklar ya, saklar untuk penutup dan pembuka aliran air. Kalau ini ditaruh di sini, nanti airnya akan mengalir di sini. Kalau kita geser ke kanan, nanti airnya mengalir ke sini. Ini ada tombol-tombolnya ya. Waktunya sampai 15 menit. Ini untuk yang normal, berat, sama untuk menguras. Ini untuk waktu pengeringannya. Nah, ini untuk dalamannya seperti ini double pulsator ya. Ini double pulsator. Terus kita dapat ini selang airnya. Dalamannya seperti ini. Nah, ini tipenya media MTD85. Ini untuk pengeringannya. Nah, di dalam pengeringan nanti pengeringannya. Nah, ini untuk garansinya ya, 5 tahun kompresor motor, 2 tahun suku cadang, dan garansi 3 hari lama servis. Nah, ini pembuangannya ya. Ini saya beli lagi tambahannya. Nah, ini colokannya ya, panjang ternyata. Nah, sekarang kita akan mencoba mencuci ya, dan bagaimana hasilnya. Tunggu sebentar. Nah, ini panjangnya ya, panjang alirannya. Nah, ini proses pengisian airnya ya. Jadi kita tunggu sampai setengah. Ini pakaiannya masuk serta deterjennya. Rendam dahulu ya. Nah, sambil menunggu perendaman, kita baca buku petunjuknya ya. Nah, ini ada cara mencuci bagian. Yang pertama, masukkan air ke dalam tabung cuci melalui selang air masuk, terus masukkan cucian ke dalam tabung cuci dan tambahkan deterjen ke dalamnya. Nah, ini ada cara membilasnya juga. Transparan, bisa kelihatan. Nah, ini prosesnya. Nah, ini proses pencuciannya. Ini berjalan ya, berarti 15 menit sudah 9 menit. Dan nanti setelah proses pencucian, kita akan pembilasannya seperti sini. Setelah pembilasan di sini, nanti selanjutnya pengeringan di sini. Ini berhubung videonya durasinya terlalu lama, ini saya akhiri ya. Terima kasih. Semoga kalian yang ingin membeli mesin cuci media bisa tahu ya. Oke, jangan lupa like, subscribe, and comment. Thank you.